o le Palemene ona o le faafuaseia o le toe faataatiaese ai o tatou taualumaga i lenei taeao. O le naunautaiga lava i le taitaiga a le Fofoga Fetalai ia manino le faataatiaga o so o se mataupu e tuuina mai i luma o le Palemene. E le tatau ona faatino i se faiga tuufofoga se mataupu fou e faaofi mai, ae le o silafia lelei e sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, o faiga masani lava o le tatou galuega e tatau ona lomia so o se mataupu i se faiga tusitusia ona faataatia ai lea i luma o le Palemene. I lenei lava mataupu, ua ou manatu e tatau ona tatou mulimulitaia faiga masani e faatautaia ai mataupu faapenei. O le a tuuina atu le avanoa i le sui usufono e ana le lafo, sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma le Taitai o le Itu Agai, e toe tapena faalelei mai a outou teuteuga o le lafo i se faiga tusitusia ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai, ae kopi i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. E lelei lena e malamalama ai sui usufono mamalu i le alavaa o lo o tatou folau ai ma faigofie ai ona tapena finagalo mo ni saunoaga. O se faiga talafeagai foi lena e mafai ai ona manino le taunuuga o lenei mataupu. Ou te tali manino atu foi i le mataupu na tulai mai ai le Taitai o le Malo. Muamua, e le aoga ona fefoifoiai le faiga o le tatou galuega. O lea foi ua manino le tulai mai o le Taitai o le Itu Agai, o lona uiga o le finagalo foi lea o le toatele o le Palemene. Ae lelei ona o tatou faagasolo le lafo a le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 3, ina ia manino, e le tasi se ituaiga vote of no confidence. E leai ni pa puipui e noatia ai, e tupu lava i so o se Palemene lea ituaiga mataupu. O lea foi na saunoa manino le Taitai o le Itu Agai i le taeao nei, e matua eseese le agaga o le latou lafo na pasia talu ai e le Palemene ma le lafo lea a le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Tasi lea itu na vaai foi i ai le Fofoga Fetalai na mafua ai ona faateletelegese sana faaiuga, lea na manatu ai, faataga le aumai pea o le lafo e fai i ai e le Palemene se faaiuga, pe talia ma talanoaina pe teena. E faigata tele foi i le Fofoga Fetalai ona ou faaaogaina aiaiga o le Tulafono Tumau 83(4) e pei ona faailoa mai e se tasi o Minisita o le Kapeneta. Silasila foi, e ese le natura o le mataupu lea, o se mataupu o lo o i ai lona sootaga ma le Faavae. E le faatumutumulima foi la i ai se vaai a le Fofoga Fetalai, lea na ou manatu ai e faataga le tuuina mai mo le faia i ai o se faaiuga a le Palemene. Ua taunuu ai le Fofoga Fetalai i se faaiuga e faapea, o le a leai se fesili e tuuina atu, ae o le a faagasolo le talanoaina o le lafo. Samoa ma lau silasila faafofoga tapuai mai, e asuasu atu vaimalu i puega pe afai ua i ai se aga ua sala a lau Palemene. Pe afai foi ua matau mai ua fetotoai le Palemene ona o le le manino o le faasologa o ana galuega. E pei ona outou faafofoga mai i se taumafai atu a le Fofoga Fetalai, o le itu le lelei lea o le faaaoga o se faiga tuufofoga e aumai ai se mataupu fou i totonu o le Palemene sa tatau ona tuuina mai i faiga masani ai a le Palemene. O iu o lenei faaiuga ou te faailoa atu ai, o le a ta tolopo le tatou Fono, ae ou te fautuaina ina ia toe tapena faalelei mai Teuteuga o le Lafo i se faiga tusitusia e le sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma le Taitai o le Itu Agai ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai ae kopi i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, ia le silia le itula e 12 i le tutonu o le la i le Aso Lulu 5 o Mati 2025. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Tofi 6 Mati 2025 i le itula e 9:30 i le taeao.